kell sai sujuvalt 15 ja me võime võtta ja hakata jutuga pihta. Ehk tere, mina olen Pets ehk Peeter Marvet ja mul on seltsiks Heleni Idarand. Ja tere. Meie, ja tere, lehvitame ka. Ja meie teemaks ei ole seda puhku nõvapood, mis on nagu öeldud üks minu sellistest, noh, enam vähem külapoodidest, vist ongi mul minu maakodust kõige lähem pood on nõvapood, kes teeb vaeva sellega, et inimesed käivad nädalavahetusel pidemas Piragule rannas laulupidu ja sest kõik inimesed tahavad ju jalutamas käia lõpuks ameti. Talv oli ka ausalt selline, et jalutamise soov on täiesti mõistetav. Aga siis käivad inimesed kogu perega nõva väikses poes sees ja lapsed limsivad külmkappi ja kõike muud sookast, et palun ärge tehke seda. Teine pood, millest me siin eelnevalt mainisime, mis on väga tore pood, on Dirhami pood, mida peab Slavik, kes siis on pildistanud lihtsalt oma poe kenasti jubhaaval ülesse. Ja inimesed saavad Messengerist temalt kaupa tellida. Kaupa pannakse poe ukse taha. Toimub täiesti kontaktivaba delivery. Et oleks turvaline. Nii et selles mõttes tervitame kõiki pisemaid ettevõtjaid Eesti erinevates paigus, kes on leidnud nutikaid viise ja loodetavasti suudavad ise haigestumist ühtlasi ka vältida. Dirhami poe kohta küsimus, kes teab, võib vastata. Ma midagi välja loosida küll ei ole, aga on selline küsimus, et millist maitseainet on võimalik leida Dirhami poest, mida hästi varustatud selverites, rimides ja prismades enamasti ei ole. Et kellel tekib mõte, siis võib Facebooki striimi juures kommentaaridesse panna selle kirja. Aga me ei räägi nõvapoest, me ei räägi ka Dirhami poest rohkem. Me võtame ette hoopiski Heleni poe, milleks on Relume, kus räägitakse siis kosmeetika valmistamise, kosmeetika seebi, küünne valmistamise varustust, või kus räägitakse, kus müüakse neid asju. Ja me sattusime Heleniga kokku sellisel kombel, et Helen vist kusagil ka Facebooki, kas interneti turunduse või mingisuguses muus gruppis kommenteeris ja me sattusime Messengeris suhtlema ja teemaks oli PrestaShop. Ehk siis küsimus sellest, et kas ja kes kasutab Eestis PrestaShopi ja Helen ütles, et tema on kasutanud PrestaShopi palju 10 aastat? 10 aastat, jah, midagi sukkast. Mm-hmm. Et siin on tegelikult sul siis teine pood juba, eks? No ütleme nii, et kui nüüd ta päris mõist peale hakata, siis see on juba äkki viies. Aga nime poolest, jah, teine, et ma olen kasutanud erinevaid tarkvarasid, et mu kõige esimene pood oli QuickCardi peal, mis oli siukene väga algeline asi. See oli aastal 2005 äkki. Siis ja PrestaShopi maksin kasutama alates 1.3 versioonist ja varem oli siis selline veebipood nagu hobi.ee. Ja nüüd käesoleva talvel siis ma otsustasin, et teen täiesti restardi, kuna see sisu enam nimele ei vastanud. Et uus nimi, uued mõtted, ideed ja siis võtsin siis kasutusele selle käigus ka PrestaShopi kõige viimase versiooni, mis on siis PrestaShop 1.7. Mis on väga mõistlik mõte. Ma tean, et PrestaShopi kasutajatel kipub väga paljudel olema kasutusel vanemat PrestaShopi versiooni. Seda sellepärast, et 1.6 pealt 1.7 peal üleminek ei ole väga lihtne tegevus. Ja. Siis on võimalik andmed üle tuua. Väga palju käsitsi tööd on, jah. Mm-hmm. Ehk sisuliselt saab teatavate nippidega andmed üle tuua, aga enam vähem ütleme, et pood tuleb tegelikult uuesti ehitada. Et see on paraku selline paratamatu vajadus, sest et ega neid vanu versioone enam väga pikalt edasi ei arendata ja seal tekivad igasugused omad mured, aga see ei ole meie tänane peamine teema. Et mul oligi soov, et kas sa Helen kutsuksid meid omale poodi külla, et me võime virtuaalselt sinu juurde kenasti külla tulla, et sa, kui sa lükkaksid oma poolse ekraani jagamise ja saadakse näidata, et kuidas tegelikult siis üks Presta pood välja näeb ja miks sulle meeldib Presta rohkem kui mõni teine lahendus. Et Helenil on tegelikult peaks olema mõned
mõned ekraanid valmis ja ma arvan, et kui sa nii tuli üle küll. Ja et PrestaShop on siis selles mõttes Eestis üsna lihtne kasutusele võtta, et mina olen aeg algusest peale kasutanud seda Sony teenuseid ja Sonys on täiesti võimalik nagu PrestaShop ühe nupuvajutusega nagu tööle panna. Ja et põhimõtteliselt ongi nii, et vajutad installi ja sisestad toote ja ongi olemas. Et kui ma nüüd varem PrestaShopi kasutasin, et siis ma nagu lähenesin asjale nagu hästi keeruliselt, et ma mul oli mingisugune eri kujundus, kasutasin, ma ei tea, mitut saadud erinevat moodulit ja nüüd, kui ma selle restarti tegin, siis mu eesmärk oli nagu see, et ma kasutan nii palju kui võimalik standardlahendust ja kasutan ainult neid mooduleid, mis ma leian, et tõesti, kas minu enda töö lihtsamaks tegemise või siis klientide elu mugavamaks tegemise seisukohalt on nagu häda vajalikud. Ja minu see veebilehe kujundus ongi siis põhimõtteliselt nagu selle PrestaShopi klassik kujunduse baasil, et ma näitan korra, mis see nii-öelda out of the box ka välja näeb. Et kui te selle installite, et siis esimene versioon näeb välja selline. Et hästi, hästi lihtne ja selge ja selles mõttes mulle nagu väga meeldib, et mingisugust üleliikset ilu-lilu nagu väga palju ei ole. Et minu nagu see kujunduse baaskujunduse muudatused on põhimõtteliselt baseerunud sellega, et ma olen siin muutnud mõnda veerulaiust ja nupu värvi. Ja praktiliselt rohkem ei ole siin mitte mingid muudatusi tehtud. Et kui ma nagu oma taustast räägin, siis ma ise tean nagu IT-st nii palju, et ma suudan nagu mingit HTML koodi lugeda. Et kui mul on vaja üles leida, kus kohas on selle nupu värvi info, et siis ma selle leian seda üles ja suudan muuta. Ja et mingisuguseid nagu sügavaid nii-öelda IT-alaseid teadmisi mul ei ole, aga ütleme nii, et PrestaShopis ma 90% asjadest saan siiski nagu ise tehtud. Et üldiselt, mis ma praktika on nagu olnud, on see, et ma olen nii-öelda selle algseadistuses, mis on olnud vaja, olen nagu küsinud abi, aga siis, et igapäevaseks haldamiseks, mingisuguste väikeste muudatuste tegemiseks, nagu tegelikult lisajõudusid vaja ei ole. Et isenest ma kommenteerin see vahel, et tegelikult kui me jõuame mingil hetkel selle Presta tagumise poole peale ja admin poole peale, siis on ka just väga tore on see, et hästi palju on seal sellist nii-öelda on-off nuppudega millegi tuunimist, et Presta see kasutajaliides ongi päris palju mõeldud sellisele tavalisele nii-öelda poepidajale selleks, et ta saaks teha seda poepidamise tööd, et seal mingi koha pealt läheb võibolla keeruliseks, kui ma olen ise teinud, aga minu arvast põhiline pool on nagu hästi, hästi mugavalt just hallatav. No minu mõelest on see, et PrestaShop saab olla täpselt nii lihtne või nii keeruline, nagu sa ise selle endale teed. Et siin on tõesti võimalik nagu minu puhul, et sa saad hakkama nende baas asjadega, aga samas on sul võimalik tekitada igasugused liidestused, ühendused, igasuguste Amazonide, mis iganes asjadega, mingisugused andmevoogude, andmevahetuste tegemised, et kõik sellised asjad on nagu võimalikud. Et mis minu arvates nagu on Eestis, kui nagu PrestaShop hakata kasutada, et mis kindlasti nagu tuleks nagu soetada moodulid on oleks pangalingid plus siis need igasugused pakiautomaadi liidestused, et need
teevad lihtsalt enda elu nagu hästi palju mugavamaks, et väga palju muid nagu lisasid ei olegi vaja. No, mis ma ise nagu veel lisaks omale nagu moodulitena olen selle nii-öelda standardversioonile lisaks olen kasutanud, et mul on review moodul. Ja siis kas inimesed reviewtavad ka või? No eks nad kindlasti reviewtaksid rohkem, kui nad natuke tagant torkida, aga ma ei oska öelda, et kuidas see nagu, et kas Eesti inimesele läheb peale, kui seda käest küsid, et võibolla, kui see mingit nänni nagu jagad vastu, et siis nagu, aga Google'ile muidugi meeldib, kui need reviewt seal olemas on. Mm-hmm. Et esmane eesmärk oli mul nagu see, et nagu Google'ile meelepärasemaks asja teha. Okei, ehk et siis tegelikult toote juurde tekib selline nii-öelda meta info, et see on mingi viie tärniga toode ja Google, kui ta indekseerib ära toote, siis ta teatavad otsi tulemustes oskab kuvada seda viis tärni. Just, täpselt. Ja siis teine, mis ma nagu klientide kasutusmugavuse seisukohalt veel olen nagu kasutusele võtnud, on see, et default ei saa näiteks, kui sul on nagu mitme valikuga toote, et siis ei ole võimalik seda kohe siit nii-öelda kategooria lehelt ostukorvi panna, aga noh, nendele klientidele, kes juba teavad, mida nad tahavad saada, et kes ei pea seda toote infot nii detailselt nagu lugema, et nendele on siis see, et saad kohe siit nagu valida selle oma variatsiooni ja panna ostukorvi. Mm-hmm. Et see on nagu üks lisa, mis mul veel on. Ja siis blogimoodul on mul ostetud lisaks juurde. Et see on ka jälle nagu SEO seisukohalt ja ausalt öeldes nagu minu valdkonnas on ka see, et need teemad ja tooted ei ole võibolla nagu nii igapäevaselt tuntud, et lihtsalt see toetab seda toote müüki nagu. Ma küsin vahele, kas sul seda mõtet ei olnud, et paneks näiteks blogiks, paneks alamkataloogi ühe WordPressi hoopiski? Ma olen kunagi seda varianti kasutanud, aga ausalt öeldes ma ei ole WordPressi fänn. Ah, okei. Okay. Jah. Et see blogi moodul isenesest, teil on nagu mitmed punkti, vähemalt siin on võimalik nagu WordPressi postitus oleks võimalik siia tõmmata. Ma ei tea, kuna ma ei ole WordPressi väga ammu kasutanud, siis ma ei oska öelda palju, et noh, kindlasti WordPressis on rohkem nagu neid funksionaalsusi. Aga ilmselt aga tegemise mõttes on lihtsam, et sul on nagu sama kujundus, et sa ei pea mõtlema, et kuidas me nüüd WordPress näeb teistmoodi välja, et sa ilmselt lihtsustab sellest ülalpidamist. Ja nagu siin on need postitused on kõik nagu toodetega liidastatud ka, et okay. kui ma nüüd, ma olen kohan, et ma nüüd oota peale. Et kui ma näiteks on see toote info siin, siis tegelikult on mul need seotud postitused on kõik siin all olemas ja samamoodi nende postituse all on ka lingid toodetele. Mm-hmm. Okei, okay, seda on jah, ilmselt nagu kahe süsteemi kokkupanemisel ilmselt keeruline saada. Jah, et selles mõttes minu mõelest on nagu väga, väga mõnus. Üks funksioon, mis minule PrestaShopi juures nagu kõige rohkem meeldib, on see nii-öelda toote omadused. Mis on niimoodi, et sa saad kirjeldada ära need toote omadused nagu back office'is ja sa saad kasutada neid samu toote omadusi siis nagu erinevate toodete juures ja kui mul on need omadused nüüd sinna külge pandud, siis tegelikult on võimalik selle järgi nagu filtreerida. Et mis mul ei ole küll väga palju tooteid, et mul ei olegi vajadust nagu väga paljude nende kategooriate järgi, aga mis minu üks mõte oma lehe ülesehitusel oli ka see, et ma teen vähe kategooriaid, aga selleks, et kliendil oleks siiski nagu lihtne otsida, et siis tal on võimalik nagu filtreerida. Et ta leiab oma toote ikkagi kiiresti üles, aga ta ei pea klikkima, ei tea, kui palju ei tea, kus kohta. Ja ilmselt siis ka koos sellega, et kui sul on see, et sa saad sealt kohe lisada ostukorvi, et siis sellise nii-öelda korduskliendi jaoks ongi see põhivaade, et ta võtab vasakust filtrist, et ta selle, mida ta otsib, siis tal on nimekirja olemas, lappab nüüd ära, et ta ei käi üldse neid toote lehekülgi mööda ringi. Just, just. Et see, kes nagu teab, et tema peaks nagu hästi mugav olema. Mm-hmm. Siis, mis ma veel oskan rääkida?
näitab ennast Minni poolt ka , kuidas , miks , kuidas sulle see pool meeldib või võib-olla jõuame sealt äkki mingil hetkel siis jälle . No näitan sedasama , võib-olla siis seda tooteomaduste nagu kasutamist , et siin mul nüüd on üks toode on lahti ja siis , et on nagu tootekirjeldus ja väike kokkuvõttev kirjeldus , tootekirjeldus . Kui ma tahan nüüd lisada teises keeles , siis on väga lihtne kohe siia nagu panna on ju see , siis need tooteomadused , mis seal tabelina ja filtritena on kasutuses , siis need on vaja siis eelnevalt defineerida siin attribuutselt features all ja siis mul on niimoodi , et ma valin siit selle , mis omaduse ma tahan ja mul on need eeldefineeritud väärtused olemas . Kui mul on see leht mitmes keeles , siis on koheselt võimalik , noh , on kohe kõik need andmed mitmes keeles olemas , et kui sa ise seda keelt ei räägi näiteks , et siis sa saad nagu kasutada nii-öelda juba olemasolevat sisu ja saad nagu selle olulise info nagu noh , hästi lihtsasti üles panna . Ja need samad , ütleme , need omaduste tõlked tekid , noh , omadused ongi see , et sa ühe korra defineerid ühes keeles ära , teises keeles on olemas . Ja noh , mingisuguste tehniliste toodete puhul on noh , samamoodi , et sa saad panna nagu need nii-öelda näitajad sisse ja sul on võimalik selle järgi filtreerida , grupeerida , mis iganes on ju . Et see on nagu hästi , mulle nagu väga-väga meeldib see funktsioon . Ja ma ütlen siia vahele veel seda , et kui Helen nüüd valis sealt ilusti seda keelevalikut näites , siis Presta üks selliseid kihvtimaid asju ongi see , et see mitmekeelsus on tal koheselt sisse ehitatuna olemas , et see , et ütleme , kui WordPressi puhul meil on vaja mingit täiendavat pluginat ja mis on veidikene selline ehitatud nagu seaselga sadul , eks ju , ehk et kuidas see VPML või polulang seal WordPressi peal töötab , on veidikene selline noh , ta on päris ressursikulukas ja nii edasi , aga kui tarkvara ongi mõeldud kohe olema mitmekeelne , siis tähendab see seda , et noh , ta käib sellega kiiremini , sellega on vähem muret ja kogu see kasutusloogika on oluliselt rohkem nagu näha , just selline toetab kohe seda mitmekeelset poolt , et see on nagu minu arust väga kihvt ja mida vist hetkel ei ole vist küll sinu poe puhul ei ole oluline , aga põhimõtteliselt on olemas siin ka noh , nii-öelda poodide võrgustikud ehk sa võid tegelikult teha selle . Sa võid teha omale multishopi , et sul võib olla erinevad poed , et ja müüa samu tooteid erinevates poodides ja nii et see . Sul võib olla jah , sul võib olla näiteks , ütleme jah , põhisisus võib olla nagu ma ei tea , odav bränd ja kallis bränd , eks ju , ja näiteks ja siis sa tegelikult teedki erinevad hinnakirjad ja erinevad poed ja igaühel on veel erinevad keeled ja et seal on , et selles mõttes just sellise kasvamise mõttes on ta tegelikult väga noh , jällegi ka see on , tähendab sisse ehitatud , et sa ei pea seda hakkama kusagilt leiutama ja mõtlema , kuidas me teeme või kes mulle progeks seda . ja noh , ütleme , kui sa paned selle paned nüüd mitmekeelsuse siin peale siis tegelikult on see , et need tõlked on kõik olemas , näiteks no mis meil kõige levinum on vene ja soome keeles , et tegelikult nii-öelda need baastekstid erinevates keeltes on kõik nagu automaatselt kohe peal olemas . et selles mõttes on nagu on hästi lihtne nagu uus keel nagu juurde teha . Ja nüüd , kui me vaatame seda sinu adminliidest , siis asi , mida sa , kui me ennem kusagil chat isime , sa ütlesid just , et tähendab , et noh , et WordPressis läheb see pilt üsna segaseks ja kirjuks ja on kõik need pluginad ja nii edasi , siis mis mulle siin meeldib , et siin vasakul pool on olemas see põhiline poe funktsionaalsus , mis on täpselt noh , nagu need valikud nagu võiks kujutada ette , et ongi noh , nagu raamatupidamisprogrammis on olemas , ma ei tea , ostu- ja müügiarved ja siin ongi täpselt kogu see poepidamine on seal menüüs ja siis need igasugused moodulid ja muud asjad on kusagile sinna allapoole ära peidetud , et nad tulevad välja , nende moodulite häälestamine ja timmimine on noh , ütleme niimoodi , mooduli lisamine iseenesest ei ole keeruline selles mõttes , et on olemas oma sisseehitatud moodulite pood , eks ju , kus saab neid lisada , et noh , veidikese loogika on mulle jäänud alati selliseks segaseks , aga ma siiamaani olen kõikide asjadega , mis ma olen pidanud tegema hakkama saanud  ja ütleme võrreldes varasemaga , siis minu meelest selle nii-öelda isetegijale on see
avalehe nagu modifitseerimine on hästi lihtne. Et seal on nagu näitan ka. Et see kogu see PrestaShopi süsteem on nagu siuke modulaarne. Ja sama ja nüüd on nagu see nii-öelda avalehe üles ehitus on ka tehtud nagu siuke, ta koosneb moodulitest, et sa saad ise valida, mida sa näitad ja mida sa ei näita, et noh, sa saad valida, kas sul on see slider seal ees või ei ole ja selleks, et seda nagu ära võtta ega kuskile kruvikeerega minema urgitsema, aga siis ütled lihtsalt, et peida ära ja kõik on ja. Ja samas on võimalik ka nagu täiesti lihtsalt HTML-i sinna kirjutada ja ei ole üldse mitte mingisugused tilulilusid ega pidinaid nagu sinna avalehele vaja, kui see on nagu eesmärk. Siis ülemise menüü, et sa saad näidata ainult, sa saad näidata kõiki nagu peidus natuke. Saad näidata kõiki neid kategooriad, mis sul on, või saad näidata ainult kõige olulisemaid näiteks, et kui sul läheb see ülemine läheb väga pikaks on ja et siis saad tegelikult ka näidata ainult osasid või panna sinna hoopis mingid muid linke, et sa saad lisada mingisugused suvalisi linke, näiteks nagu mul on see blogi link on täiesti pandud eraldi, samamoodi saab panna ka mingi, ma ei tea, viidet Facebooki lehele või kuhu iganes. Et kas saad korra näidata ka seda, kus on see selline nii-öelda nende pluginate või lisade pood, et kus sa oled lisanud neid makseviise ja mis sa mainisid selle veel, no sama blogimoodule muud asjad, et need on ka tegelikult sisse ehitatud otse juurde. Mis asja on sisse ehitatud? No see nii-öelda tasuliste pluginate ostmise pood nii-öelda, eks ju? Jaa, et see on jah siin kohe koha peal olemas, aga mida peab ütlema, et Eesti mooduleid siit ei leia, et mina nüüd viimase sellele poele ostsin oma pangalingi ja siis selle need saatmismoodulid e-abist, e-abi.ee. Ehk Mattias. Ja ma tean, et on olemas ka veebipoe.ee-l need samad lahendused, et ja siis on ka minu teada maksekeskusel on mingisugune oma lahendus, kus on vist isegi see postitus ja maksmine koos äkki. Aga maksekeskust ma ise ei ole kasutanud, et sellepärast ma seda nagu ei oska nagu kommenteerida. Mis sul makseviisideks kasutusel on? Mul on 3 pangalinki hetkel ja pangaülekanne. Mul on Swedbank, SEB ja LHV. Ja oma 10-aastase kogemuse põhjal võib öelda, et see panga ülekannete arv on nagu hästi väike, et enamus kasutab neid nagu kasutab ikkagi pangalinke, aga samas mul varem oli ka Nordea pangalink ja Nordea pangalinki no seda kasutati vähem kui 1x6. Okay. Seda enam ei ole ka. Et selles mõttes, et ongi see, et sa paned nagu põhilised makseviisid paned peale ja siis ülejäänud võivad, kuidas iganes, teevad lihtsalt ise käsitsi makse ja sa kontrollid oma pangast üle, et tuli laekumine. Ja samas, mis ma ka oma kogemust ütlen, et kui ma siin vahest selle interneti turunduse e-kaubanduse lehel olen näinud, kus inimesed on kommenteerinud, et milleks need pakkiautomaat on üldse on pakke vaja saata, et kullerid ju sõidavad, siis ma ütleks, et 99% nagu kasutajatest siiski eelistavad pakkiautomaat iga kell. Et mul on mingisugused tooted, mida nagu ei saa pakkiautomaati saata ja ikkagi üritatud küsida, et kas ikka kuidagi saaks pakkiautomaati saata. Inimestele meeldib pakkiautomaat Eestis, mis tahad. No see on nii mõnus selles mõttes, et ma kulleriga on mul alati ka küsimus, et
Ootas, ma tulema kohal, eks ju. Ma tean, et kui ma väljamalt tellin ja mingi asi tuleb mulle pulleriga, siis ta helistab ja ma olen nii kui nii, ma olen hoopis teises kohas, eks ju. Kui ma ei taha omal kontorisse, nagu ka ei tahaks hakata mingid eraasju tellima, eks ju, kus ma päeval olen. Siis alati on selles mõttes sõikane paras segadus. Jah, selles mõttes. Ja mis ma veel räägin, et muidu need see nii-öelda need moodulid on lisaks back office'ile on siis saadaval ka siis PrestaShopi lehel. Mm-hmm. Siis addons.prestashop.com ja mis ja noh, kindlasti on väga palju muid lehekülgi, mis ka nagu müüvad PrestaShopi mooduleid, aga mis on nagu selle plussiks on see, et siin on nendel arendajatel on kohustus tagada hinna sees support 3 kuud. Ja eriti, kui sul on mingisugused eri lahendusi, kas kujundusega või mingisugused, oled omale mingisugused erilised lisaväljad või midagi sellist nagu arendanud ja need nii-öelda standard lahendusega moodulid nagu ei tööta, siis enamikul juhtudel selle hinna sees, mis see moodul on, siis tegelikult lahendatakse ka nagu need eri case'id nagu ära. Mm-hmm. Et selles mõttes nagu... et mina olen ostnud nagu siit nii-öelda, ma ei tea, kas see on ametlik või jutumärkides ametlik, et siit lähed nagu oma moodulid enam jaot, et kuigi kuskil mujal lehel võib olla 10-15% odavam see sama toode. Mm-hmm. Aga see on nii mugavalt, ta on kohe noh, kokku integreeritud prestaga ja kui sul on uuendusi vaja teha, siis uuendused tulevad sealt ja mis iganes kõik toimib. Et ma lihtsalt taustaks ütlen niivõrd palju, et PrestaShopi taga olev firma on... prantsuse taustaga ja nende jaoks iseenesest see ongi, noh, see ongi nende põhiäri, on tegelikult see arendamine, tasulised teenused, ilmselt selle plugina poe pealt läheb neile ka mingisugunegi protsent müügi pealt ja nad on, ma käisin, kui oli üks Presta Baltikumi meetup oli Kaunases, sest et Leedus on päris sellised nagu, ütleme, nagu suuremad Presta arendajad kuidagi kui Eestis ja siis seal oli päris suur saalides rahvastari kohal ja Presta pealikud olid kohal, avasid šampusega üritust ja toimus selline suurem jaskar ja on, noh, nad näevad ennast just sellise väga sellise nii arendaja kui kasutusõbraliku platformina. On palganud, öelnud, et jah, et meil on koodibaas on olnud nõrgem, eks ju kaasa arvatud versiooni uuenduste küsimused, et mis pole võibolla, noh, ütleme see 1.6, 1.7 hüppe oli selline suuremat sorti, aga nad proovivad seda asja, nad on palganud inimesi, kellel on suure tarkvara arendamise kokemus, ehk et nende arenduspealikuks oli, ta oli just teinud ka mingisuguseid muid lahendusi, kas siis oli ka kommertsi poole peal vist, et nad nagu üritavad väga panustada sellest, et see oleks selline tugev platform just selliseks, noh, nagu puhtult poele suunatud, et kogu see infrastruktuur selle ümber oleks selles mõttes sobilik. Ja mis nagu, kui sa oled selline ise tegija nagu mina on ju, et enamus ajast nagu ise üritad oma poega hakkama saada, et siis mulle on hästi suureks abiks olnud PrestaShopi foorum. Mm-hmm. See on siis prestashop.com/forums. Ja siin nüüd otsida on natukene peavalu, aga näiteks paned oma vea teate Google ostingusse sisse ja tõenäoliselt on kellegi teiselt see viga juba olnud ja sa leiad nagu selle lahendusest üles. Eks sa leiadki põhiliselt asjad ingliskeelsest Presta ametlikust foorumist, eks ju? Jaa. Kuigi päris mingisugused spetsiifilisemad probleemid on ka sellised, mis on nagu, kuna see on prantsuse tarkvara ja tõenäoliselt seal on nagu prantsuskeelne kasutajagrupp on võib-olla suurem, ma ei tea, et siis mõningatele probleemidele leiab ka lahenduse ainult prantsuse keeles, aga noh, siis on Google Translator abiks. Eestis on meil olemas ka Facebooki grupp, mille ma ilmselt kuhugi pärast sinna video juurde ja saan linkida, aga peab tunnistama, et see on nagu väga vähe aktiivne. Ei ole väga aktiivne. See ei ole eriti aktiivne, jah, selles mõttes seal keegi mingi teema arendaja kusagilt Aasia poolt vahetav ajal postitab oma teavitus, aga see nagu väga ei ole. Et see on ka, ja Presta poole pealt, jah,
kipub olema see, et tegijaid on vähem, sinu poolt mainitud veebipoed, siis on paar arendajat on veel, kellega me oleme ka kohtunud. Me oleme teinud PrestaShopi meetupeid. Mul tegelikult oli plaanis siia kuhugi märtsi aprilli teha ka Presta Eesti meetupit uuesti, sest ma lubasin Presta omadele, kuna Aleksandr Sass, kes neid enne vedas, astus nagu selliselt vedamise positsioonid maha ja neil oli küsimus, kes siis nagu edasi veaks. Ma ütlesin, et okei, et ma olen nii neid siin teinud ja kasutanud ja jutustan inimestega, et ma võin siis nagu kahteid toetada, aga nüüd tuli siis see olukord peale, kus me füüsilist meetupit ilmselt nii pea tegema ei hakka. Ehk me võime siis mõelda ka tõmmata Presta inimesi rohkem kokku ja proovida teha mingit virtuaalsemat sorti meetupit, et sellega edasi minna. Nüüd, kuidas sulle tegelikult, ma tean, et WordPressi puhul ongi just see, et kui sa seal samas internetiturunduses vabakutselistes hõikad, et kuule, et oleks vaja, siis on seal nagu ridamisi inimesi, kes kõik tahaksid siin aidata. Kuidas sa Presta puhul siis, kui sa ise foorumist ju otsi, kuidas sul abi leidmisega on või? On keeruline, aga üldiselt on ikkagi niimoodi, et Eestis on see, et need mõned tegijad, kes on, et neil ka endal ei ole väga suurt kogemust. Et nad ongi teinud, kuna see ei ole väga populaarne Eestis see PrestaShop, siis nad ongi teinud üksikuid projekte ja neil polegi kogemust mingite probleemidega. Ja siis see ongi nii, et tegelikult seal samas PrestaShopi foorumis, mis ma siin enne nägin, seal on nagu neid rahvusvahelisi tegijaid on nagu väga palju, et tulebki siis otsida nagu Eestist välespoolt. Et iseme, sest ütleme võibolla siin, et mingisugused kõige problemaatilisem mul oligi tegelikult raamatupidamisprogrammiga liidestamine. Et mul on tehtud liidestus Erpliga, et peab ütlema, et kui PrestaShop on nagu suurepärane poetarkvara, siis raamatupidaja katkub selle peale juukseid, et raamatupidamiseks ta ei sobi. Miks? Seal nagu sellist nii-öelda see igasugune arvestus, käibemaksu arvestus ja lauarvestus ja mingisugune kaubakulu arvestus ja siuka asi nagu totaalselt ei ole olemas. Et üks kuues oli mingi lahendus, mida ma ka kasutasin, aga see oli nagu üsna vigane ja sinna oli vaja ise kõvasti nagu juurde programmeerida asju ja ta ikka nagu ei töötanud päris nii nagu oleks pidanud ja siis kui ma kunagi ma osalesin mingis fookusgruppi intervjuus, siis kui hakati arendama seda 1.7 nagu PrestaShopi seal peakontoris ja siis tegelikult nad nagu ütlesid, et nad seda lao poolt, nad ei tahagi seda arendada, sest selle kasutaja hulk on nii väike, et nende kasutaja ongi enam jaolt selline, kes paneb back office ja paneb tootele numbri 10 külge, et tal on 10 tükki laos ja rohkem seda juvitega on. Et teda ei huvita, kui palju tal on lao seis, vaid ta pole võibolla käibemaksu kohustanegi. Et siis nad selle absoluutselt nagu ei panustagi enam. Et see on nagu täiesti teemast maas. Ja siis ongi nagu ainuke variant ongi see, et siis nagu liidestada mingi raamatupidamisprogrammiga. Ja kuna nii-öelda see PrestaShopi see andmebaasi puhul ei ole kõige lihtsam ja Erpli oma on veel keerulisem, siis see oli nagu päris nagu raske probleeme. Läks kulukaks ka või? Et sa lõpuks ahistasin oma abikaasat, kes siis selle valmis kirjutas mulle. et mul oli üks arendaja ka palgata, aga ta nagu ta ei saanud sellega hakkama. Sest ta ei olnud seda varem teinud ilmselt, eks? Jah, ta ei olnud seda varem teinud. Ja sain ka ühe pakkumise indest ja see suurusjärk oli kuskil 2000 eurot. Okei, okay, ilmselt oleks sellega olnud ka igasugused erinevaid küsimusi, kas vaevalt, et ka nemad on seda varem teinud, eks ju? Ja me ise siin ka arutasime, et kas sellest annaks nagu, et ka meil oli ainukesed, kellel selline probleem on, et kas sellest annaks nagu mingit moodulit teha,
aga tegelikult on see, et kuna võimalusi on palju, et siis iga ühel on vaja nagu ise moodi seda nii-öelda neid asju nagu liidestada, et mis andmeid seal veetakse edasi tagasi ja mis pidi liiguvad ja et selles mõttes on nagu üsna raske on teha nagu sellest moodulit, mis kõigile nagu sobiks. Et praegu on täpselt nagu täpselt sellised vajadused nagu mul on ja kuna mul oli nagu vaja veel lisaks kolmas link oli veel pakipoint, kes nagu me tellimus komplekteerib, et sinna ka veel andmed läheksid, neil olid ka omad nõudmised, et siis oli nagu nii-öelda see üsna spetsiifiline lähteülesanne. Okei, okay. Ehk erisused lähevad keeruliseks. Ja, aga ja. Ma vahepeal ütlen, et kui meil on, kuna meil on ka inimesi Zoomis, kes tahavad võib-olla küsida, siis on võimalik nii-öelda chati hakkas, et on see mingisugune nii-öelda osalejate aken on võimalik vist kätt tõsta, anda märku, et sa tahad sõna võtta või siis lihtsalt lülitada mikrofon mute'ist välja ja köhata korra, et siis me saame sinu küsimusele vastata. Slackis on olemas täpselt samuti ka chat, kus saab küsida ja kes vaatab meid Facebooki live pealt, siis loomulikult saab ka seal küsida. Mul on aken on siin kõrval monitori peal lahti, hetkel ei tundu küsimusi. See olevat, et võiks küsida küll ja sellepärast, et mulle ei ole, ma ei uskane mõndi pausti muidu rohkem midagi rääkida. Okei, no vaatame, kas tekib kellegil küsasid. Et kuniks keegi küsib, siis minul on see küsat, et sa just, et sul on see jutrest Erpliga liidestamisest ja nii edasi, et millisest poe suurusest tekis sul see vajadus, et sul oleks raamatupidamisega otse liidestust niimoodi, et nad käivad edasi tagasi? Esiteks, mul on väga kohusetundlik raamatupidaja. Et kohe tekis. ja teiseks on see, et mul on nagu võibolla selle lauarvestus on selles mõttes pesud keerulisem, et osad tooted on nagu ise komplekteeritud, et ma ostan ühe toote sisse, siis komplekteeritakse kokku mingiks teiseks toodeteks ja siis on seal nagu siis veel pakendi arvestus, kuna ma olen ka pakendi maksumaksja. Et kõike seda nagu käsitsi teha, et see on nagu, ma olen nagu, kõikide oma nendega arenduste seisukohad on mul on üks see mõte, et mida võimalik tuleb teha automaatselt, et kliendile lähevad arved automaatselt, kõik andmed lähevad sinna nendesse pakki kleepsude peale automaatselt, et ma ise nagu käsitsi ei tee midagi. Mm-hmm. Ehk siis mõte on selles, et see pood töötaks nagu ise oma ette, et sina ei pea sellega tegelema, sa võibolla siis tegeled sellega, et sa kohendad ja parandad tekst. Ma tegelen nende asjadega, mille jaoks on inimest vaja on. Mm-hmm. Et pakipointiga meil tegelikult plaanis siin teha vist ühel järgmise nädala päeval samuti juttu. Ehk et nende liidestustest ja kogu sellest poolest, kes ta pakipunnist ennem kuulda, siis leiab Zoni YouTube kanalil on olemas üks video ühest WordPressi meetupist, kus meil alarehandi oli ka külas ja rääkis sellest. Aga meil on vahepeal, kas Olavi tahab küsida ka, meil on Olavi ja panud chati tervituse, aga kui sa tahad küsida, siis sa võid küsida seal, aga sa võid endal mikrofoni sisse lükata ja lihtsalt helis oma küsimus esitada. Kaamera võib ka sisse lükata. Olevil on küsimus, et miks te PayPal ei kasuta? Moodul on tasuta ja rahvusvahelised tellimused ju jäävad samata niimoodi. Ausalt öeldes, kuna see pood on mul täitsa uus ja mul on lahti olnud on kaks nädalat, siis ma veel siia ei ole jõudnud peale panna väljamaiseks makselahenduseks PayPal. Eestis ma ei ole kunagi kasutanud ja mult on vist küsinud täpselt üks klient seda. Aga Soome klientidele mul varem on olnud ja tegelikult ma tahan selle asendada selle Paysera makselahendusega ja sellel põhjusel, et Soome klientidel oleks võimalik maksta pigem oma kodupangas.
Miks Paysera ja mitte näiteks maksekeskus? Neil on hinna vahe umbes 2,5 äkki see teenustasu vahe. Aha, okei. Okay. Paysera on ehanud läbi aegade üks olevamaid. Ja, et aga ütleme nii, et seal nad seal arvasid, et mul on vaja veel natukene oma toote infot nagu täiendada, et nad vaatavad nagu lehe nii-öelda ennem üle ja et nii-öelda Eesti ja siis mitte eesti keelne tekst peab enam vähem nagu nii-öelda vastama või olema enam vähem samas mahus, et mul praegu on eesti keelseid tekste on nagu rohkem ja soome keeles on vähem, et siis mul on vaja selle peal vaaga näha. Okei, okay, okei, okay. Et no jah. Nende huvi on nagu see, et klient saaks ühesugust infot üks kõik, mis keeles. Okei, okay. Noh, meil on maksakeskus on seltsiks. Põhimõtteliselt on sama teema maksakeskuses ka, jah. Ai, Paysera palus sul kontrollida, jah? Jah. Ah, okei, okay. Jah. Aga maksakeskuses on sama teema, ma olen nendega ka suhelnud. Jah, okei. Okay. No ilmselt lõppkokkuvõttes kliendi mõttes hea, ma arvan, et eks nad, mida nad mõtlevad, on see, et kui inimene saab ostad, siis tal ei oleks mingisuguseid kaebused, et ta see vale asja, sest kui ta tekivad mingid maksid ja tagastamise nõuded, siis see on tegelikult nende jaoks mure ja ilmselt varem ma seda ei ole nagu väga kuulnud, aga ilmselt on siis läinud täpselt see müüjate hulk niivõrd suureks. Et nende jaoks on hakkanud see muutuma probleemiks, kui poed ei tööta erinevates piirkondades pärit. Aga mis ma nagu selle PayPali kohta veel oskan öelda, näiteks Soome klientide koha pealt on see, et mul varem oli poes Soome klientidel 2 makseviisi, oli siis PayPal ja panga ülekanne ja 80% valisid panga ülekande. Ütleme nii, et see PayPali osa ei ole suur. Aha. Ja. Ehk et jah, Olavi ajavadust. Ja muidu nagu üldiselt rahvusvahelised tellimused, siis ma ütlen seda, et siin on küsimus, et miks rahvusvahelised tellimused jäävad saamata, siis mul ei ole, ma olen püüdnud müüa nagu nii-öelda väljas poole Eestit Soomet, aga esiteks Eestis on nende spetsiifiliste toodete hinnad palju kallimad, sest koha pealt ei saa praktiselt midagi, kõik tuleb sealt samast Inglismaalt importida. Ja minu hinnad nagu ei ole absoluutselt konkurentsivõimelised, eriti kui nagu pärast nagu tagasi nii-öelda sinna veel postikulu nagu otsa panna. Ehk et ongi koha peale suunatud ja sinu suurus ilmselt ja siis ei võimalda ja meie turu suurus ei võimalda sul saada paremat hinda või olla keegi seal poole peal. Et kommenteerib Zoomi chatis Olavi, kes ütleb, et temal on üle 200 000 tootega pressrappi pood üle 4000 kategooriaga ja temal maksavad 20% klientidest PayPaliga. Ehk et ilmselt see sõltub jah just täpselt see, et mis on sul see... Võibolla see sõltub nagu ka, kes on nagu sihtrühm on ja. Nagu ma ütlesin, et mul on täpselt üks päring sulle, et kas saab PayPaliga maksta. PayPali maksetega on veel ka oma jagu igasuguseid erinevaid küsimusi raha tagasi saamistest ja muudest asjadest, mida ma tean lihtsalt selles mõttes, meiega selles mõttes endal Zooni poole pealt, et kui on nagu krediitkaardi makse ja seal on 3D Secure, siis võib arvata, et klient on nagu kontrollitud ja tegemist on, et nii-öelda vastutus on, jääb siis nii-öelda panga ja krediitkaardi firma poole peale, aga PayPali poole peal me ise kuidagi tunneme, et see hulk vastutust, mida meile suunatakse ja mida meil on väga raske kuidagi maandada, et see on nagu selline meie jaoks probleem. Füüsilise toote, sellise sinu tüüpi toote tarnimise puhul vahest see risk, et keegi tellib ja siis väidab, et ta ei ole tellinud, on väiksem, aga kindlasti mingisuguste muude asjade puhul on need riskid just nagu suured ja ma olen rääkinud siin just mingite virtuaalsete toorete müükide valdkonnas inimestega, kes on öelnud, et selline skämmerite hulk on tegelikult ühel hetkel, kui sa neile tähelepanu alla sattud päris suur. Nii ja siis huviline siin küsib, et liidestused pangalinkidega on võimalik osta siis näiteks e-abi keskkonnast ja kõik pangalinkid ja siis need postitusviisid
ma ei tea, see alla 200 euro oli see, oli nende moodulite maksumus kõik kokku, et kui sa paned mitu tükki ostukorvi, siis see tuleb automaatselt mingi alla hindlus. Maksekeskusel on olemas oma kodulehel see moodul ja need on klik maksed. Ma arvan, et PrestaShopi äätoonide lehel on need lahendused olemas, rahvusvahelised lahendused, et, mm-hmm. et see link on siis siin. Mm-hmm. Võt, Jola ütleb, et ta muidu kasutab samuti e-appi moodulid ja Smartposti Omniva pakikappide mooduleid, ka Omniva õhuposti hinnad on käsitsi endal tehtud ja arvutused, et ole üle tervitus, et kui sul on huvi mõni järgmine päev liituda, siis me suurima hea meelega võime võtta ette ka sinu poodi ja sinu poe vedamise kogemust, jagada neid pooli poest, mida sa oled valmis näitama eest või tagant poole pealt ja siis neid mingid konkreetsed ärisaladusse puutuvaid asju, kus võib olla nii-öelda kliendiandmeid või mingit reaalset backendis hinda käibene vahtu, midagi muud sõukest mitte näidata. Aga, ja samuti käib see mitte ainult Olavile, vaid kõigile teistele, et mul on tegelikult siin mõni pood, mis on veel hoopiski kolmanda platformi peal ka järjekorras ehk et plaanis, et võttagi käia vaadata, kuidas inimesed oma poode teevad ja siis proovida teiste kogemusest vastavalt õppida. Et meil on siin vahepeal tulnud inimesi juurde. Aha, huviline küsib, kas digitaalsed tooted saab ka müüa Presta? Saab küll müüa. Faili saatmisega, võt seda varjatud lehe varianti ma ei ole leidnud, default minu mõelest ei ole olemas, aga küllab mõni moodul on, aga see faili saatmise variant on küll olemas, see on nagu olemas kohes nagu standard lahenduses, et ongi eraldi digitaalne toode on eraldi toote tüüp seal olemas. Okei, okay, Olav ütleb, et tema pood on carshop.ee, et kus on siis hobiautode erinevad jupide varusad, aga jah, ma arvan, et ma võime võtta selle teema. Ma suurima hea meelega võtaks Olavi ette mingisugune teine kord, et kui tal on ka oma poepidamise poole pealt just sellest praktilist kogemust, et kuidas poepidamine käib, mitte see, et me ütleme, et kuidas lihtsalt mingit PrestaShopi installeerida, vaid just reaalne prestamüüja on kohal, et siis rääkida. Kindlasti on nagu palju kasulikku õppida. Võt, aga kui meil küsimused otsa saavad, siis me ilmselt võime öelda, et meil on tegelikult, me oleme suutnud lõpustada loodetavasti rahvast ja ka ise ennast. Vähest minul oli küll huvitav kuulata just seda sinu reaalse poe tegemise poole tausta, et me oleme suutnud 50 minutit rahvast ennast lõpustada, et siis me võime tasapisi hakata ka otsa kokku tõmbama. Et ja homme kell 15 on mul seltsiks just nimelt maksekeskus ja Kuldra Kullasep, kellega me vaatame korra maksekeskuse liidestuste poole peale siis veebist. Õtame ka nende nii-öelda sellest kaupmehe portaalist ja siis ka poe poole pealt ja äkki me jõuame nii kaugele, et me suudame peale panna ka ühe WooCommerce tellimuste plugina, ehk et siis selliste kordusmaksete võimaluse, mis on päris huvitav, sest et tänapäeval on krediitkaardiga võimalik teha ka neid sellised nii-öelda subscription tegevusi, aga Woo standard subscriptioni plugin on mingi 2 sotti ja seda ma ei tahaks nagu demoks osta, et ma kirjutasin, küsisin neilt, et kas oleks võimalik seda saada või kui kuulajate hulgas on keegi, kellel peaks olema Woo subscriptioni plugin, see, mis on Woo ametlik ja maksab mingi 199 raha, siis ma suurima hea meelega korraks, nii-öelda nagu laenaks seda, kuna see on WordPressi kontekstis nii kui nii GPL litsentsi alune, siis on täiesti okei. Seda mulle korraks laenata päriselt versiooni, et ma paneks seda proovipoodi peale ja vaataks, kuidas see asi toimib. Võt, aga kuna meil hetkel ei ole rohkem küsimusi, siis panemegi tasapisi laivi kinni ja Zoomi chati ja selle videokonverentsi samuti ja Olavi viitsib mind üles otsida Facebooki poole peal Messengeriks, siis me võime arutada edasi, et millal me võiks näiteks sinuga rääkida. Vahepeal küsib huviline
et kohalikud väiketootjad tahavad sille kokku panna ja oma e-pood teha, kas saab ka iga ühele oma konto luua tooteid haldamiseks? Põhimõtteliselt kasutajad saab teha lõputult ja saab anda neile mingisugused piiratud õigused, et kas nad näevad kõike või näevad ainult mingisuguseid valitud asju. See on nagu võimalik. Eestis on üks selline, ma ei tea, kas ta muidugi hetkel on ka veel elus ja alles, aga oli selline pood nagu Hansabay, mis on siis enam vähem nagu eBay näitel ja ma ei oskanud öelda, kuidas ta praegust on, ta praegust on ka, ehk et ma võtan korraks, panen selle share'i ka siia peale, siis ma saan seda näidata, ehk et võtame selle akna. Ehk põhimõtteliselt on olemas siis Hansabay. Ma ausutades ei ole nende sisu poolt uurinud ja seda, et kui edukalt neil kõige sellega läheb, palju neil on... Kas see neil... Shopify ei ole mitte sama lahendusega? Ja siis on veel see Astri poolt ka. Kõik võtavad umbes 10% vahendustasu. Jah. Astri on oma isearendatud platform. Aga jah, mul see vahendustasu kõrval oli rohkem point selles, et tähendab, et minu teada Hansabay peaks olema tehtud just nimelt PrestaShopi peal ja selleks, et seal saaksid erinevad poodnikud hallata oma nii-öelda seda poodi. Ehk et kui on väiketootjatel huvi, siis tegelikult on olemas seltskonnad, kes on sellist asja teinud ka PrestaShopi peal. Ehk siis lahendus on selles mõttes on olemas ainuke küsimus on nüüd selles, et mis raha eest seda saab. Aga Hansabay jah, selles mõttes, et Hansabay on Presta peal. Minul on muideks, kui kellegi huvi pakub, siis mul on siin üleval erinevad ikoonide hulgas. Üks selline, mis on Vapalizer, ehk et kaksik veega nagu... Web Application Analyzerist ilmselt tuleneb. See on Chrome plugin ja see näitab väga mõnuselt ära selle, et millega see on tehtud. Ehk et kui ma lähen sinna näha, et see sama, mis see samunegi tore PrestaShopi lind ongi nüüd? Pingviinike. Ei, ta ei ole pingviin. Ta on selline mingi unn või mingi selline see on üks mingi lind, jah, mis on mida ma ei suuda kunagi meenutada. Olen selle vahepeal nendel üles kirjutanud, et kes ta ongi. Ehk et on see, aga me läheme näiteks, mis iganes võtame siit ette mingisugusegi ideal.ee, see on agentur, eks ju. ideal.ee, mis on lihtsalt Maci pood, eks? Apple pood. Siis ideal.ee's on näiteks jookseb siit ilusti, et on Magento. Ja kui me läheme selle, millega me alustasime, ehk et poose, siis me näeme siit, et siit on kenasti ilusti WordPress. Ehk ta ütleb selles mõttes sellise informatsiooni üsnagi kenasti kohe ära, et mis WordPress treidis siit ilmselt ka, siit lehe pealt ei leia, kui ma läheksin siit siis oma mingisugusesse nunnuste butiiki ja vaataksin, siis ta ilmselt ütleks mulle, et ta leidis üles siit WordPressi, ta leidis siit üles WooCommerce'i ja veel igasuguseid muid asju, et selles mõttes selliste asjade uurimiseks on väga hea mõnus tööriist, et soovitan soojalt proovida, eriti kui sa just tahad e-kobonduse vallas teada, mida konkurent kasutab või mida teised kasutavad, siis leiab siit selle kohta kenasti informatsiooni. Ja kui sa tahad nagu mõelda, kes siis veel midagi kasutab, siis mul päris head Eesti PrestaShopide nimekirja ei ole. Küll on olemas üks selline huvitav sait, mille nimeks on Zonemon, kust leiab erinevate, ma olen teinud siin erinevate e-esmaspäeva kampaaniatega seoses teiste. Ma tunnud, et mul on üks menüü, ma hommikust avastan katki, et see 19 lõppu oma näitas vale seisu olukorda, aga siit on võimalik siis näha ära nii nende poodite sellise kiiruse hinnangu, nii viimase testi aja kohta viimase time to first byte ehk serveri pool aeg, kui siis ka page speed ehk et see, et kui kiiresti browser seda suudab lugeda ehk see Google
PageSpeedi, see on GT Matrixiga testitud tulemus ja siis ka mõningat monitooringu chart'i, aga siit on võimalik siis lehe pealt otsida üles näiteks Presta. Ehk me leiame siit üles näiteks mõned Eestis olevad prestapoed, et kui te tahate vaadata, et milline üks prestapood välja näeb, siis leiab siit raudselt näiteid nii Presta kui Magento kui näiteks OpenCart on olemas, et leiab erinevate poeplatformid näiteid. Et see, kui kiiresti ta parasugu käib, sõltub natukene sellest, kui hästi siis konkreetne tegija on selle teinud või et kui hea see konkreetne teema on. Võt. Selline lugu veel. Aga küsimused rohkem ei ole, et siis me teeme niimoodi, et teeme lef-lef, tervitame Helenit või soovime Helenile head päeva jätku, tervitasime. Ja aitäh kuulamast. Aitäh kuulamast, jah, et kirjutage ja joonistage meile, et inimesed kui video juurde kirjutada siis ja Helenit tagida seal siis saab seal tulevikus ka juurde küsida. Aga siis nägemist ja nagu öeldud, ma hakkan panema nüüd siis nüüd tasapisi järgi mööda, otsi kokku, kui ma leian oma 4 monitori pealt oma hiire üles. Aha, nii. Võtame maha ekraani jagamise, paneme kinni livestreami ja siis livestreami nüüd võtaks kinni ja nüüd siis võtame, paneme kinni ka